Presenting to you from the red corner, Mr. Rami Dilantar of Team Nabokto. From the blue corner, we have Mark Joshua Casas, Team Katayngan, weighing 55 kilograms. Bout number 2 ini ha. Pasensya na kay nag-relive ako, kay na-copyright ako, kay medyo nadugayan ko na mute. Eye of the Tiger ito original. Pasensya na ha sa nagkakita. Gin-off ko tapos nawaran pa ako wifi. Nakapiso wifi lang ako. Piso wifi lang ako kaya di ko masahan. Utog-utog ngayon. Ayan ha. Round 2 na. Pasensya na sa nakakita sa live ha. Damo-damo pa no dili nag-connect. Isag na wifi didian makusog kaso adi sa gilid sa plaza kaso damo-damo nag-connect simpre maluya gayon. Ay nakapiso wifi la ako. Wala din signal sang lob o may signal man minsan-minsan lang. Nako, nabilangan si Dilantar.
Gana si Casas. We have a referee stop contest. Ladies and gentlemen, our winner, we have Blue. At this juncture, ladies